هذا الفيديو ليك انت ولا انتي اللي راك حاب تجي تقرا في فرنسا وما راكش عارف مين تبدا. اليوم في دقيقة ونص راح نشرح لكم les démarches de A à Z. الحاجة الاولى، لازم تعرف باللي les démarches باش تقرا في فرنسا راح يجوزوا على واحد la plateforme اللي اسمها Campus France. سما انت premièrement واش لازم دير؟ تفتح un compte في هذا la plateforme، وهذا ال compte راح يكون اسمه la boîte pastel. ومن بعد مور ما تفتحوا لازم t'ajouter des justificatifs. هذوما les justificatifs واش يكونوا؟ راح يكونوا les relevés de notes تاوعك من الباك ورواح traduits en français بالنسبة للناس اللي راح ت postuler من L2 وروح، وراح يكونوا les relevés تاع ال lycée plus ال relevé تاع الباك للناس اللي راح ت postuler pour L1. خلاص، كي دير les justificatifs هذو، en parallèle لازم تجوز un test de français اللي يبين ال niveau تاعك في la langue française. هذا le test يقدر يكون soit le TCF، soit DELF، soit DALF، وهو اللي يسحق plus de préparation. Une fois كان عندك ال TCF، كانوا عندك les justificatifs هذو مع traduits وراك عمرتهم في la boîte pastel، تروح تخير les formations. راح يكون عندك الحق في سبعة les formations اللي راح ت postuler مور L2، وفي trois formations اذا راح ت postuler pour L1. كي تخير les formations تاعك، t'ajouter une lettre de motivation pour chaque formation، ومن بعديكا ت valider هذا le dossier وتروح تجوز un entretien avec واحد l'agent من Campus France pour valider la candidature تاعك. و généralement les démarches يبداو في سبتمبر ويخلصوا في décembre، et les frais d'inscription ils dépassent pas les 5 millions.